Muthaki umwe wa mithako ya ngerekano uria oikaine ta Moshki Zangira uria aingi mamwe guthaka mithako ya ngerekano kuria Tahidi High na muhunjia umwe wa minyonyo Pastor Kanyari riu ni mekorete magithie na mbere gutamba kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria. Tutanamba gukumenyithia kiria gitumite Pastor Kanyari na Moshki Zangira gukorwo magithie na mbere gutamba kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria, no tukurie na gitio utuike wa gusubscribe, like, comment na ndukariganirwo kuhinya notification kau nigetha ugakoragwo we wa mbere kwamukira mwago wa Mugikuyu. Muthaki wa mithako ya ngerekano Moshki Zangira uria uikaine guthaka mithako kuria Tahidi High na muhunjia umwe wi gatu bururi-ini wa Kenya Pastor Kanyari riu ni mekorete magithie na mbere gutamba kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria. Nao ni thutha wa video karia karathie gatambite gakionania Pastor Kanyari akimuhoera Omosh. Andu aingi ni marathie na mbere kweyumiria makiuga uyu ni muthako uria urabangitwo tondu Omosh hatire hindi onekanaga serious. No Omosh agithie na mbere kurio undu wigie ga video gaka araugire ni undu urari serious na ni roho uria wingiraga andu aria angi hindi ria marahoerwo ni pastor nake roho no uramuingirire na aratuika wa kugwa. Wirorere ga video gaka nginya mwisho na ndukariganirwo gutiga mawoni maku uria ureciria undu wigie Omosh na Pastor Kanyari. Guku ni wa Africa na CN mwago wa Mugikuyu. Ufungue mpaka I shut this country. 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 Sasa Mungu akiniambia mimi na kadi yako mbele. Mungu ananiambia nikupatie mbele. I bless you with some money. With some money. Sio kwa kubariki tu. Nitakubariki kidogo. Sio kama niko na vitu za kukula hapo kwa ofisi zangu nikupea zangu za kukula, alafu at the same time nikubariki na elfu saba.